Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap jiwa. Anjay bro. Ntar kita harus ngantri coy. Karena di sini tuh harus gantian ya. Ini ada di Bendungan Kerakserayu dan gua sekarang pakai motornya si Tian Rider coy. Sekilas info aja buat teman-teman, ini motornya Tian Rider baru ya. Biar semangat lagi katanya ngevlognya coy. Astagfirullah. Udah mendung banget coy. Tadi udah gerimis kecil tapi terang sih kayaknya. Ayo pak. Yo. Gila. Yo bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau lewat sini harus fokus banget coy. Mampu pacin. Punten. Ayo fokus. Anjay. Awas pak. Oke coy, kita mau balik dan sekalian gua test ride motornya si Tian Rider coy. Ini pakai knalpot Extreme Project yang baru SC Project baru ini, jadi suaranya masih agak empuk-empuk, gak jeber banget gitu loh bro. Tuh ramai banget cuy. Mantap. Gila bro. Oh, ini katanya si Tian banyak licin cuy. Kita harus hati-hati ya. Oke. Gak boleh nengang nikung, hati-hati di sini cuy. Oh alah, daerah utara udah hujan kayaknya ini, aduh parah. Gak pada kelihatan cow. Motor orang buat arogan. Anjir. Jangan arogan, nanti dolar kuning coy. Kita mau pure sound aja ya, suara knalpot SC Project. Anjir. SC Project dari si Tian Rider, beli di Purbalingga cok. Anjir, cetar. Mantap coy.
baru itu suaranya masih empuk adem gitu ya coy. Sebelum di review sama Tian, udah gua review dulu suara knalpotnya, anjir. Parah, gak ada akhlak gua cuy. Gila kalau orang pada nyalip gak lihat-lihat cuy. Anjim. Kalau nyalip tuh gak lihat-lihat deh gimana ya. Padahal gua udah kelihatan itu kan, masih aja nyalip. Bengkek. Kalau baru pertama kali, baru jarang pakai R15 V3 ini, udah kerasa banget bengkeknya cuy. Tapi kalau udah biasa sih biasa ya. Tapi kalau baru pertama-tama itu, aduh rasanya bengkek. Bengkek cuy, gila. Semoga aja jangan hujan dulu. Ntar kalau gua udah nyampe rumah baru hujan gak apa-apa lah ya. Ini gua pakai GoPro Hero 4 ya coy. Buat kalian yang sering tanya-tanya, yang belum tahu dan yang baru nonton video ini pasti bertanya-tanya pakai action cam apaan. Wajay, gelap. Rintik-rintik hujan di daerah sini nih. Tahan. Udah basah coy. Daerah Banyumas tuh tempatnya yang sering hujan duluan itu daerah Baturadon coy. Depan udah gerimis ini cok. Batasnya daerah Sidapua coy. Ini jalannya lagi dibenerin ya, lagi dilebarin gitu ya. Ya udahlah, tanggung ya. Lagi dilebarin jalannya, daerah mana sih? Sidapua atau Tungringin atau Tanjung ya. Ternyata ada truk yang bikin macet coy. Truk gandeng, hati-hati. Anjir, nyiprat. Oh alah, gila. Daerah Baturadon ini udah mendung banget coy. Gua mau berhenti dulu sini paling ya. Di Purwokerto ya. Nah, ini suara knalpot SC Project coy. Nah, ini orangnya. Gua ngomong nunggu di 75 tapi gua malah lapas coy. Dan terus coy. Nyong nunggu nang ana pertigaan. Nuh, nang pertigaan kok. Hah? Nyong ora belok ngene. Ki sekolahane dewek sing ganu ya, cuy. Teneng wis main ya. Tapi kebeken iki bangunan dari sumpek kok. Sekolah maneh. Aduh, pasar-pasaran cuy. Kok lewat di ngene Pak? Sing parek bok. Ini balik ya. Thank you bro. Yo